Minister, pa lokual tabata e fayonan ku tabata tin ku komunikashon ku ta impedí diferente transakshonnan tuma lugar i tabata tin diferente pèrdidanan finansiero, kon minister a mira esaki, a atendé ku e kompania nashonal di komunikashon Setar pa e fayonan aki? Sí, manera ku e fayonan a bin na atenshon di di kompania estatal Setar, e direktor a kontakt mi, manera ku semper e ta hasi ora ku tin asuntunan importante, e ta kontakt mi dirèkt. I a spliká mi kiko ta e situashon ku nan ta trahando riba dje i ku e ta duna mi kontinuamente updates di e progreso ku nan ta hasiendo den resolvé e problema. I ora ku a haña, na promé instansia focus naturalmente pa resolvé e problema tékniko, ora ku esei tabata bou kontrol, outomátikamente a kuminsá kombersashonnan over di tòg buska un forma di rekompensá esnan ku a wòrdu afektá. I segun mi direktor di Setar ya kaba anunsiá ku esei ta algu ku ta den ya den preparashon, kalkulashonnan preliminario wòrdu hasí pa bisa tòg tin dos tres dia ku usuarionan no tabatin akseso na nan ya na nan na nan internet òf na nan selular i esei lo bai wòrdu duná bèk den forma di un un deskuento òf un un reimbursement òf un discount. Pero esei ta den preparashon ainda, dus nos ta konsiente ku ku komo kompania estatal bo ta duna un servisio, bo tin ku duna un bon servisio i di momento ku bo no duna un servisio bo no por kobra p'e. Dus mi ta kere e ta un bon señal pa komunidat pa ku e kompania estatal tambe ta tuma su responsabilidat i tin obligashon pa deliver un produkto ku ta ku ta kumpli ku e afsprak ku bo a hasi den e kontrakt ku e usuario. I den esaki Minister por a sinti tambe ku no ta algu ku un preshon ku Minister a pone manera nos por mira Minister Glenbert Croes a hasi, ku Elmar ku a pone un sierto deadline pa e mehorashon di servisio pasobra na Elmar tambe nos a sinti ku kada biaha tin un bario ya kisas ta mala suerte na e temporada aki di mal tempu pero bo ta haya ku kada biaha tin un problema un fayo den lokual ta e distribushon di koriente. Ya den e kaso aki di Setar mester mester pone énfasis riba dje si ku no ta un fayo man pone di Setar ta un fayo manera direktor a splika un fayo den software ku ta algu ku ta bin di e suppliersnan pasei tau ta tin tambe e nesesidat pa Téknikonan di eksterior traha huntu ku esunnan lokal i no tabata tin e kaso ku mester a pone preshon riba direktor di Setar. Tur esakinan ta bai den manera den bon komunikashon kaminda ku ya e direktiva di Setar tin su ya tin su eksperiensia i tin e manera apropiá pa manehá e kompania i Den momentonan difícil y decisionnan asina ey, semper director ta comunica directamente cu mi y tambe cu su cu su presidente di Raad van Commissarissen. Y nos nos tres eigenlijk ta den contacto over di ya e e momentonan difícil y decisionnan ban pone un tiki diferente cu mester wordo tuma, pero no tabatin no tabatin presion politico y no tabatin necesidad pa haci esey tampoco pasobra nan mes ta Nan sa kiko nan responsabilidat ta. Minister, e implementashon di e upgrade òf di e kambionan di software aki tin deber tambe ku lokual ta un introdukshon di un ret di 5G, estudionan ku kisas tin ku wòrdu hasi ainda pa un introdukshon di un ret asina aki? No, e no tin, asina leu ku mi kompartí, nan no ta related na otro.